Imyaka 10 udandaza? Ndabigendana uko, mbikora uko nyene. Ubikora uko nyene. None uraronka abakiriya baraza kugushorera? Ariko nawe uriko ugerageje kuraba urudandazo rwawe, ubona gute? Rutera ruja imbere? Urudandazo wanje ni kugumanirira, ntirutera imbere. Yes, bakunzi ba Inkerebutse TV, reka duse tubaramutse, tubipfuriza ibihe byiza. Tubatembereye mu Ruseseka aho twasanze umumama w'inkerebutsi, umumama ahumuye, nk'uko twababwiye ko televiziyo yanyu ariyo rwacu Inkerebutse TV, yuko ikorana n'abantu bakerebutse. Muramubona, ni umumama asanzwe agendana ubumuga, mugabo atashimye kwicara ngo aguma muhira canke ngo aje kwibaraba ngo asabirize, ashima kuja kwibarabara adandaza ivyo muri ko murabona ngaha: intore, ibitunguru, itomate, byose nivyo adandariza aha mu Ruseseka. Reka rero sindabicisha amajambo, banze nganire nawe. Turakuramukije, mama. Ndabakiye. Umeze neza? Bukebuke. Basanzwe bakwita ngo iki? Zakahururi Adera. Adele Sekahoruri, twakungendera ku nkoni, usanzwe ugendana ubumuga. Byagenze gute? Wamugaye kuva ryari? Ah, ndamunanye imyaka myinshi. Nacitse ukuguru na mine. Ah, ni mine. Ah, ntiwibuka umwaka? Ari umwaka wa ryari? Byari mu 97. 97 aho Niho nacitse ukuguru. Mu ntambara. Mbega usanzwe ubahe? Aho muri Rumbya, muri Ruseseka. Mu Ruseseka, muri Rumbya. N'ico gihe nyene wagira ingorane waba muri Rumbya nyene? Oya, narahimukiye n'aba mu Nyarusebeya. Waba mu Nyarusebeya. Rero ko turukubona uri waje wikoreye ibase, waruje he by'ukuri? Narijayo dutore n'udutunguru. Tobe barishoye dutonere ko tutwita duto kandi mbona ari byinshi, banarishoye intore n'ibitunguru, sivyo? Ni duke. Ni duke, ariko si bose babigira. Hariho badashoboye kuza kudandaza n'utu duke kandi bafise n'uburyo. Wiyumviriye gute gutandaza intore, kudandaza ibitunguru? Ariko kuvyiyumvira ariko nabonye umenga nta kindi cyobafasha, ntohora nsegerereza kandi bitoshoboka mfise n'umuryango, canke nkoresha kududandaza nkaronka iryo gaburira umuryango. Usanzwe wubatse? Eh. Ah, wagize izo ngorane usanzwe wubatse cane? Yego, nsanzwe nubatse. N'ubu urafise umufasha? Hariho. Ntiyigeze akuryagumba abonye usigaye ugendera ku kuguru kumwe n'iyindi nkoni? Oya. Yaratahuye ko ari ingorane. Uti rero wabonye kuguma wicaye muhira canke usabiriza ubona ntivyokunda, uca ushima kuzana. Oya, ni umuryango, ntivyaragukunda. Watanguye kudandaza mwene ubu bwoko bw'ibi bidandazo byawe ryari? Ah, ndamaze nk'imyaka nk'10. Imyaka 10 udandaza? Ndabigendana uko, mbikora uko nyene. Ubikora uko nyene. None uraronka abakiriya baraza kugushorera? Baranshorera iyo abohera hariya atayo, nawe ndabidandaza nka gatatu kane. Ariko ntibigera bakwinuba ngo umuntu agende? Oya, ntakuba nyene. Mu kibano muhira bagufata gute? Mu kibano nyene turabanye neza, ko umva nta muntu yashimwa na bose, ariko ubu turabanye nta kibazo dufitaniye. Ntabwo bavuga amajambo ngo nkamwe bya kera, ngo ikimuga ngo ntacyo ngikora, ni mwene ibyo? Oya, ntavyo bavuga. Ubu bara Kubera ntama nabagoye, ntavyo bavuga. Bakunda kubwira ababagora. Ariko nawe uriko ugerageje kuraba urudandazo rwawe, ubona gute? Rutera ruja imbere? Urudandazo wanje ni kugumanirira, ntirutera imbere. Ariko akanyungu urakaronka nyene, ugaca ukarya? Yego, nkarose nca niko kurima kwanje, niko kugura isabune cazikaye y'umwana, nibwo buzima bwanje, sinduka simanuka. Burya mufise abana bangahe? Mfise abana 9. Harimo abakuze barasohotse? Umaze gusohora, ufise abakazana buzu, abakwe bangahe? Mfise umukwe umwe, abandi bari vyibereye aho ndi, urazi ko bamwe bavyara batarashikana. Birashika, birabaho. None ga mama, iyi televiziyo yitwa Inkerebutse, ku bwawe bavuze Inkerebutse wumva iki? Inkerebutse. Bavuze inkerebutse bari umuntu nyene acapacapa, ivyo abonye abikurikirana akabifata, ntabicaracareko. Wewe ugerageje kuraba ugwaruka bw'iki gihe, wenda gusanze ngaho uri umumama, sinakwajije imyaka ariko ndiko ndakuramba nawe ugira urakuze, ego ndagusanze ngaho uri umumama, ugerageje kuraba ugwaruka bw'iki gihe, wowe urubona gute? Kwaruka rw'iki gihe ni ukufasha no mu nzego badufasha indero, kubera ntabwo bimeze nk'uko twe tuba twarakuze. Mwebwe mwakuze gute? Amacu tubwira nawe ukuntu ubu bameze. Abana b'ubu ntabwo bameze nk'abana bo mu minsi iheze. Abana b'ubu ni abana bashaka gucoka, gukora, bashaka mu tuntu two kunenemba. Twebwe mbere twarakora, tukaja gusamara, twakoze. Ab'ubu rero hariho n'ukwezi kohera adakora, atagire naro kunenemba. Vyashika amazogera mu myaka yo y'ubusazi, wasanga atwaye inda, nanyanda ntamenye uko yifata, ugasanga afise ihahamuka, afise ivyiyumviro bibi kubwo atakwifata baba afise. Na twebwe nta n'ivyo twanakunda gukora. Twebwe nta bintu twasamara, ni ibintu vyo gusambana ce biki. Ariko abubu urumva arivyo bica bibaca intege. Wanababwira ati: "Bana, nimugende uko," ntibavyumva. Kana ko mwe ngo twebwe imyaka yacu yariyo, ngo ntabwo twe tuzi amajambere, niko batwishura. Ivyo rero nivyo vyishe urwaruka rw'ubu. Mwebwe ku gihe c'iwanyu, nta uku kuntu tubona bigeme batwara inda ku bwinshi, nta Oya, bya wasanga nko mw'izona ni nk'abakobwa babiri canke batatu, ariko uburana ni benshi. Zone yose, nka zone? Yego pe, ntago baba ari benshi, kandi abavyeyi baba baca banga abo bana babareze nabi, abana ba mbere ngo bateze urubura ku mutumba. Ugaca usanga umwana arahangayitse, kandi n'uwo muvyeyi yaba uwo mwana vyahise baramutoteza. Ariko uburana ntabwo babatoteza, abana babonye ko ari ku bwinshi. Hari umumama twaganiriye, umunyokuru, avuga ngo ko bari kubera abavyeyi bubu ngo basike barera abana nabi. Wese uko bibona? Oya, ntabwo barera nabi. Je mpereye ku bana banje, ntabwo barera nabi, nuko abana bo batumva. Nta muvyeyi atavuga. Umuvyeyi w'umukenyezi aravuga, uwo mugabo nawe akavuga. Ariko abana b'ubu nabo barishizemwo ihangiro. Ihangiro abana bishizemwo ni iryo kuraba amateleviziyo. Izi televiziyo babona vy'ubweruzi, vy'ubusambanyi, babibonamwo ivyo vyuma vy'amateleviziyo, bagaca bavyiga iyo mico. Imico rero yazananye hanze mu ntuzanya. Ntabwo abavyeyi ntibatubesha, ntiduhanura abavyeyi, turavuga bakanka. Yatanze akarori avuga ati: "Ni gute wewe uri umumama ushobora kubona umwana w'umukobwa wawe yambaye akajipo kagufi, ukamureka akagenda, ntugaturire?" Mbo akajipo urashireho umwana, kumwata akajipo ntukambare umwana akajipo akakambara udahari. Akajipo uramukambaye udahari, ntabwo wakumara kumva nambara impuzu irengeye ku mavi. Twebwe twambara zirezire, kandi twebwe tuja tunabahanura ati: "Mwebwe nawe ubona umukobwa ukora ibintu by'ubusambanyi, arashe kwambara impuzu ndende, uri umusambanyi, mugabo ukambara ndende." Ntibavyemera, ntibabeshera abavyeyi. Abana bo barishirirako ihangiro, kandi n'abana b'abahungu hari impararo yateye. Nanje mu banje baba barimwo, ndabahanura ibi byo kwambara, ugasanga impuzu bambariye ko iraboneka igendera aha. Si Agahuzu ko munsi. vyiza, ntabwo ari vyiza. Je narigeze kubona igihe kimwe umwana w'umukobwa yambaye impuzu yari pasuwa ayambaye. Mu minsi ya mbere tugikura, nari mu Cibitoke, harurutse umutegetsi arahagarika uwo mwana w'umukobwa. Bamuhagaritse, urazi icyo yamukoreye? Yahise ayimomora. Ayimomoye, umwana w'umukobwa, sinzi umuntu yamuteka igikwembe. Icyo gihe baca baratanga mu manama bakazambara zirezi. Naho nyene rero no mu nzego babifashe. Ku bwawe rero ubona ikosa ririhe by'ukuri? Ikosa riri kuri bande? Ikosa ndabivuze, ibi bintu vyagiye biboneka ku mateleviziyo vyatumye abana bononekara. Niho ikosa rye mbona rihagarariye, kubera baravyiga bakabibona. Bababwira ati: "Bana mukobwa," ngo ayaye, ngo twangwe mwe mwakora nabi. Ikosa riri ku bintu babonera ku None izo mateleviziyo. televiziyo ku bwawe sima muzigura mukazijana muhira ushaka abantu baziraba? Naho mumara bahora bazibona, nuko bo barazikuye. None mahora ntibahita bagara bakabiraba? Kugira bihave, ku bwabo navyo genda gute? Vyogenda gute? Nabo bo ntibahora babireba ngaho, ntibahora biraba ku mpande zose kumwe. Ega harya niho kononekarira vyavuye. Nta handi. Wobikura gute? Wobikura gute? Woterera iki kugira ivyo bintu bihave abana? Abategetsi nibarebe icyo bodufatikiza mu byo kugira ngo bigabanuke. Natwe ntacyo twoshobora. Nka wewe ubaye nk'umutegetsi, nawe ukora iki kugira ivyo bishobore kuhava? Nko kwerekana ivyo bifilimi, nivyo bagenda babona, nibo bomenya ihinduka uko bobikora. Twese twomenya tubikura, kandi bamaze kuza babitegura, babibona. Dusubire ku rudandazo rwawe. Be watanguje umutahe ungana gute? Yewe nayo 10,000 ndakora, yose ndiri umutahe munini. Kandi 10,000 urunguka, ukaronka yose? Nabwo ngo nubu kanja ndayarya. Ninkoreye bibiri njanja. Hariho abandi bagendana ubumuga benshi bashobora kuba bakora dukurikirana ku Nkerebutse TV, mbere wanashaka n'abatagendana ubumuga. Ugasanga birirwa bicaye, ugasanga nta kintu bahereza amaboko, baguma ku marigara bariko baraharira ugwaruka nka kurya nyene uhora ubibona, ugasanga umwana w'umusore, inkumi yirwa mu nkuru gusa, nta kintu akora. Wobahanura iki? Ni ukubahimiriza baze babigisha gukora, ni utuntu boza bahatwa imyuga, utuntu boza bakora kugira ngo ivyo bibaheremwo, bareke kuza baguma basamara. Naho ni ntacyo vyozovamwo, kandi bica bigaruka mu muryango, bikagaruka ku bavyeyi, ne kuri leta biragaruka. None harya umwana w'umukobwa afise agatwara nk'indamu, umwana akamugomeza uruzi, ntihaca bajeje umutegetsi, ntibaza kumurondera, bagaca barondera n'umuvyeyi. None bitadukomako twese, nuko bare utuntu baza barabaha basamarirako. Ni saga bibi, meze neza, ni sawa. None ga mama? Ni sawa. Meze neza? Buke. Yego, aragwaye kuvuze ko ari buke. Ndagwaye. Oh, pole sana, ugwarukire. Mwari muje kugura iki? Agatomati. Uyu mumama musanze mumushorera? Yego. Turamushorera. Musanze umuzi ko agendana ubumuga? Ndamuzi. Mubona gute abagendana ubumuga bako baradandaza? Tubona gute? Mubibona gute? Tubibona uko nyine dusanga ariko abidandaza. Ni sawa, nta ngorane. Turagushimiye cyane. Ntacyo. Okay, hama mama, wewe uhora urungika abana biguha bakaza nawe kudandaza, nawe ukaja mu tundi muhira? Iyo bafise umwanya baraza. Badafise umwanya babagiye? Nije ncaniyitse. Bariga? Eh. Baza bakiri umukiriya. Uru ni 25, nta rubi, izo ni 3 ku 500, 500, nta rubi. Genda kurya burya arazifise zabiri aha, ntazizi ntaziri. Ariko ndiko ndarabogira murunguka ukuntu mudandaza. Ntago tumuka, zirazimvye, ntazihari. Namwe muzirangura zizimvye. Ndabona nimbajije nti mwambuze ngo abana iyo bafise umwanya baraza, badafise umwanya baba bari hehe? Iyo ndafise umwanya, harya abana bagiye nko ku tundi dukorwa, nko gutoragura udukwi, gusoroma utwo turya udusombe, urazi ko ino iwacu arivyo bidutunze. Abagendana ubumuga bamwe baguma bareze amaboko, wobabwira iki? Oya, no gukora, kubera no kwikinga ubu ntabwo bose barifite, ntibagutwara, bavuga ati duha amahera, uraduhamira, baraguta mw'ibarabara. Nibaze barebe utuntu bakora bikorakoze. Mugwaruka nago? N'ugwaruka narwo nyene utuntu boza bakora nk'abana nuko batemera. Hari igihe usanga nk'uturaka ku bantu, bagakorera abantu bakabaha amahera kugira bamenye gukora, pana kurera amaboko. Ego, reka tugushime cyane kuri uyu mwanya ushoboye kuturonsa. Yego. Murakoze cyane. Yego. Bakunzi ba Inkerebutsi TV, reka namwe tubashimire kukuntu mwakurikira kino kiganiro. Ariko kandi ukaba utaragira s'abonner cyangwa subscribe, curaba munsi iki kiganiro handitse s'abonner cyangwa subscribe, ucukorako, hanyuma ucugira partage ariyo share, hama j'aime ariyo like, kugira biganiro twama two twerekana bibandanye, ubandanye bironka byoroshe. Reka tubashimire cyane rero, tubifuza kuzobanda kandi mudukurikirana. Murazi ko twara turi Mabayi Media TV, ariko ubu turi Inkerebutsi TV. Ahasigaye rero naho butaha, bye bye.